tum terang kia ma abir tum atum nal tum itu marong lokal bangsa atau ara kitu tum alama jenenal tum umri ke wang apot ansu se turu pajiro di hokello kili tum la bangsa atau ara joini kili tum kitu tum kemu penta bang inut injil lapen inut korte tum la tanlo sini roi boy polam ke kalilo Kita kiru ya son wan mandelo. Tele bang so tawar kidu kisung bang kenel tum thetam bino. Tele bang so tawar bang government lapen council pen alinga government lewang non alinga sarkar lewang non seta sarkar hen pen ke kirap ke homanji pusineli matha. Pasi ke dam tangateng pulote neli matha lo halasot helowing alam lo. Yes, this is sarkar hota putpat ke tensi nang pilu. Hala bangke iri pen ki hut ko anma arlong da purun e. Hala tanang rap lo la bangke atau war masih try lap lo. La pen adun thu bangke kira batu mafan bangke ni le amen ke pang bono da ka posi kongres sarkar long ke wang ke tensi haso blok chairman bu mohening ti non abang awelo alang li kedu un hotame iri pen ke claim ko anma labang soa atwara panabang ke alang li lang ram la pen la tuntel atwara masin non likum theklong ko ane arlong ko ane itpo nai itunun idugdo la pen aku un sodak an aku kongres sarkar le halo sotke blok chairman em hari mohening tialang like em anta nilike nilining arong dun lo nilita claim dun lo akapre ka sarkar along ta nilinike lage ahok si chedon lo lapen bjp sarkar non sarkar ke ilituna sarkar